Hi laitak ah Teizang khua in en a khualpal khat a hia kong hon theihna pen ko hih nutengte tawh kibeina ko pu pen Mualbem pana Tedim khuasatte na hi na. Tua manin ah i khua nuntakna le i omna kilamdang ahih hangin tuni-in ah a kinai ah ka omkhawhna hang uh tawh sanggam hihna tawh tuni-in ah hih laitak ah chairman a ni tawh ci ni maw, lai an ding thei suak ing ci, tua kimeisen nuam ing ei. Ci-in ah tua khit teh thu dangdang hang hi leh bel ko Catholic pawlpi sungah RC siate bel thusia khawng a kihel nawn lo, hoih gen ding ciang a cia mah tawh Pasian tawh kalsuan khop theih nading hoih gen ding ni teh cia. Hih laitak ah kei mun hong la suak ing. Hei ka kei leh ka sanggamte tu khawng ai teh hong gen suk bialbual ding hi ing ah, a masa penpen in ah khangluite in ah khuakhal ciangin huih a nun tuamin, tuk ciangin a nun tuam a, khal ding ciangin huih bang lo cih mah. Tuni i theihsa mah bangin i vaipuan a ngei bang ta leh i vaiciah a ngei bang lo i hihna i theihsa mah bangin tuni-in nong paina thu thei hi ta leu. Ute naute, vengte, khuaveng khuapa, ute naute, tuni nong pulak ding uh kammalte bang hiam cih zakhol thei nai lo i hih manin ah tuni hun zui in ah no painate in ah nong pulak ding uh, a gen nong kammal uh nong ngaihsak ding uh cih zahtakna tawh sam ung ei. Leitungah leitung i nuntakna pen ah phuta i teel masak penpen ahi lo. Tuni-in it ngaihna tungtawnin hi ta leh, lawmta hihna tungtawnin hi ta leh, i ki-it penpen laitak nangawnin leitung nuntakna ei khut sungah om lo a, Topa in i hunte hong sehsaksa om ding hiam? Lam et ngam lo kawmkalah hih bangin ah lamsiatna cinga leitungah ei ing in ah, innkuan ing in ah, nuntakna beilawhna hunte sungah tuni-in kei uh a zu dingin tua siatna sung pan, lamsiatna i tuahna sungah ko hong pai lam ci tawm in ah, Muanpu i mawtaw hong tangah a nu a pate, a ute hong tungin ngak in, amau tung thei lo ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah khua le tui pan, hih zang sungah, makai sungah zong kihel khat na hi teh, nang bangbang ahi zong, kiciang tunna ka pulak thei om lo bang hong pulaksak in hong thei manin ah kei hong dingsuak ing. Kei ka min ahih leh Cin Khan Khup hi, hong tel lo na om leh. Tua ciangin ah tuni-in ah tawm a sau khak leh hong ngaihdah un lan, hih Ukte Vangkhua sungah Sangpu le a sangte in ah a hing zah in hong tel lo phial kha uh ahi zongin, tuni-in ah a zaw deuh in kei tawh kimu zaw deuh, nang tawng bangin bel hong tel pen ing in ah lamen ing. A ciatciat in ah tuzing in ah zong hiah a pi uh ahi Nu Cing tawh zong ka kimu a, ei nu ta aw, ei mataw, kimuhna dang zel mah ei na ci uh in ah, tuni-in Muanpute innkuan in ah kamsawh in sawh tak ciangin ah, kei la kam ka sawh in a pi a pu a innkuan teng ka ngaihsut tak ciangin ah, ti le sa lamah hi ta leh zawl lam pan ahi na zongin ah midang het lo, sihna manna lungkhamna mangbatna om le zong a kipuakpih ngekngek te ka hihna uh tuni-in ah nong kiphat, a tom thei pen in hong pulak nuam ing. Sangpu i pa Tual Sian pen Sian Tawng cing a om a min ah, kei lei panin ah ka zawl, zawl kici in Sian Pau tawh ko teng thum a ki-it phadiakte kei uh a. Tuni in ah hih bang vai tun ciang tuzan in ka lungsim sungah i om hiam cih leh hun khat lai in ah Sangpu i pa Sian Tawng tawh Mizo gam a khualzin khawm in tak ciangin ah len panin ah Lamka pan zawl aw tuzan bekbek nong kam lo le ka lungkim lo hing ci a. Zawlten tuzan ta hong ci ci-in ah ei le a zui sukin a inn uh a tam in ah akpi thau penpen tuni a hong sia Sangpu i nu, ka zawlnu ci zong in ah Niangkang in ah hong nawh in, an kuang ka bul khopnate uh phawksan in ah ka lung bang leng hi. Tua ahih manin ah hih zahta a a ki-it a nu a pa te tate sungah kamsiatna tuahsiatna tate luang le vantung tangah kei kamsuai ding kha cih pen Topa ngelna ko om kha maw le ci-in ah vei khat khat hi ngaihsun ing. Tua bek tham lo in ah a pi Nu Cing pen kei in ah ka inn nu, Nu Cing Ngai Luan tawh unau khat hi a, sihna tungtangah kimu man kimu mun mawh mahmah in ah Zangkung ah kum sawt ding tak ka kisawl in ah tua dong in ah nitin a tong so pang mah bangin ah siatna tungtangah na kimu nawh mahmah ung ci-in ah pulak nuam ing. Tuni in ah tu kong soina a hangin tuni a, Sangpu le Muanpu zong zawlta ki-it ngai a kisawl hi a, leitungah ka lungsim ngah ka ngaihsut tak ciangin ah ahi banga zawlta kisawl kikuaisuai cih pen kei a pil lo a thei lo ka hi kha ko leh a zaw deuh in sabeng uk sautawite zawlta a kisawp tak ciangin ah kamciat tung tak ciangin a lawm in ngamsa bangin ah musakin mit zesakin ah sau tawh kikap tung kha thei a. Ahi zongin ah tuni a Sangpu le Muanpu kisawl khawm, mawtaw kisawl lawlaw kha koi ci bang liangliang ci. Ken zong tel zong lamdang sa ing. Tua ahih manin ah, in leitung thu zum kong mang kong kituk ni leng India tenah Supreme Court kinah court a sang penpen ei Kawlgam bang hileh, bahu ci hi a, court a sang penpen. Ahi hang hiam cihleh nuntakna i cih sungah mihing nuntakna pen a tawpna ahih maninah sang penpen a tung thei. Sungah i lut kha a, himah taleh tuni in inntek Mangkua le beh le pute tungah tampi takin a ka lungdam hi. Vai dang thu dang khat hileh, milo nuamin hileh, tuni in ah Muanpu bang, zani pan a kipan eite tawh kisai kha lo a, khalna sungah a om thei hi. Hih zah takah ei teng tawh itna tawh a kikual a, itnate pumkhawm thei ing a, hun nong pia amau a masa penpen in ah lungdam ung cih in ah ing. Tua ahih manin ah, i it, i ngaihna, i kualna tawh i tengvai Pathian ah a dik a dawh in ah, ei a mun san ah om lo hi man ei tel lo hang in ah, Muan inntek pa le Muanpu pen amau khawl thei phadiak, a dik phadiak hi a. I tungtawn in ah tua i cih in ah kong pulak bangin ah piang, tua ahih manin ah tuni in himah taleh ko nuntakna kong pulak mah bangin ah nuntakna i deih tak ciangin ah deih, thu le la, i nei nuam leng a kinei thei leng dinmun i laitakin ah vai hong pumkhawmsak in ah, hih bangin ah kamsoi theihna hunte nong piak uh mah bangin tuni in ka lungdam hi. Ko lam pan ahi mah kong piak thei uh, kong pulak thei uh hong nang, tampi om lo a, ko hong it sasa, hong ngai sasa, inntek Mangkua beh le phung le u le naute tungah, i ta i nau, i itna, i ngaihna, le tungtawn in ah a kholhpi a lawm le a beh le a bung a phualpite vai khawksak mai mai ta lungdam ung cih pulak nuam ing. Tuni in ko lampang panin ah tu bangin inntekte tu bangin hong ci un, hong ci un, hong ci hi leu zin a kong hih dawng khat zong om lo. Ahi zongin ah luang mante, bang mante hong kingen hi le ko ka nuntakna hong pia zo lo, cin zo lo ing. Tua ahih manin ah leitungah luang man kingen ing hi le leitung bup Lai Siangtho sungah om mah bangin leitung bup sangin ah mihing nuntakna khat man khat zaw a, kote in hih sangpi nuntakna pen tung pia zo lo, mun om lo, zo lo. Nong tel khin man un ah itna kammal pulak sak man un ah tuni in ah kia lung mawh ung, ka mawhna ka khennate uh hong maisak un. Ahi thei zai in ah zani in ah hih ciang vai suak tak ciang in ah bangbang ahi zong luang man cihte hi lo in ci in ah nganno khat bek tawh kong ui o le cih Muanpu, Pau Muan in kum lo in ah nganno khat, tu ciangin ah santuang bek ka vaihawm o le cih tawh a vaihawmsakna le puan ca khat te ahi zongin ah, zai in ci ding teng ahi zongin ah hih teng bek tawh vaihawm o le ama lunggulhnate zong nong sansak uh manin maw ka lungdam. Min tuni in bangbang ahi zongin ah ko zaw lo, a u a nau a zi a ta ko lungdamsak zo het lo, tua manin ah bangbang ahi zongin ah itna hong pia, hong it ngaungau lai in, hong tua ngaungau lai in ci in ah tuni in ah hih lai ah ai ma puak theih zong hi lo a, tu a mihing kihawmte hong lawn san san in ah ciangin ah a zi a tate in ah pen puansilh ka tuahna nei si in ah, a nei si kha le ci in ah luang man, khutkhelh man a hi lo, nguina maw, nguina ci in ah hih lai ah teng sawm maw, nguina maw, nguina sa tu na ci in ah, itna mah tawh nong san, kong sak un cih pulak. A thumah pi na pulak. Kong in no lampang hih ci zaw deuh le, kia te hih ci zaw deuh, kong kalsuan deuh cih ci ahi zongin ah pulak, kong ci tawh zong pen kong ci zawh deuh om le, kong ci ngah, kong ci zawh deuh om le zong i ngah mai nong tu na ngah maw. Mai tawi in ko lampang pan na te na se ko pulak. Hei, ta meng. Lai bel, hun lo pen le, soi nuam lo pen ko khat. A lo theih lo a kinuam kha maw? A lo theih lo a kipui kha maw? Mah pa ci kha maw na. Ei hong dong ni le, hong om nawn mel lo hi manin ah. Siam talel, siam lo talel, siam lo pi mah a ding. A siam in a kiten hi leng kei ding tuk le. Man kun in cin. Lai a tua. Pa in a, pa to, nau khawng khat, nau in a, pa in a, in a, tua tua, in a. Nang pa to na na pu in a. U le nau kidang lo ben, siam lo suak lo te la pan. Maban in ei ciang haksatna i tuak ciang din lo a phamawh thu ei hi in a, ei hong in a. Sia Pau Te mah hong ding le, ci cia, Pu Pau Te hong ding le, sia Pau Te hong ding le, Pau nang mah mah hong ding. Ka phan man tu bawk kang ciang kei ka tong ka ei ciang dong le tong ai ci na, ci na. Kei ka lam le dong, sia sia ma ci mai, dong, kai na, ci na, ci na. Tua tungah i kamsiatna vai tawh kisai in a, amau a lawmta uh a ki-it lo te ni, a ki-it lo te ni mah hi ci, ci a ci na. A tua bai kamsiat hang kihun mah kipan laitak mah kamsiatna hong lut cih zak ciangin ah lungsim na uh le na na. Tua tawh in dan na haksa, a dam lai pan na haksa ta tawh pan a khawk nawn lo, khawk lo in ah. Tua lampang pan zong ngaihsut dan a maksa sa. Ahi zong zani thu le lai zak ciangin ah a ngan zong tawh a thil mi tawh hong deuh ciangin ah i cing uh cik takin zong i sa ua. Ngan zong deuh ciangin ah i lungsim na tampi tak hong koih kha in ah i te thu na zong set cing na zong mah hong tu lai hi. A thu i zak ciangin ah amau kingai te nih lawmta tel te nih mah. Amau te nih mah kikum suak kha in ah. Ite tungtawn in tu le la tawh tu la cik ngai cik ciangin ah tawh dan in tu. Ei zong na soi bek mai mi nang tu tong in ah. Tuni in ah Paipu pa a pa pu pi nak tawh ciangin ah na se. Van le na teng pawh dan le, ko hi mite bang kan pai ngai suk lo na. Ei si in ei bo ning amau in kamsiat pi dia. Ei la ning ei haksat buak in pen amau in buak piak lo cik tuak ko hi na. In tiak lam pang pan na ka lungsim bawng ngai sing na. Nget mahmah la pen kama pulang ko tawng tawng buak tak ning kiting be zong. Ngiat ahi loh hang hong puak dan pen kitin sang lo puak sai ciang hong tun sai ciang sang tawng in. Kina ka kizawh sa uh kiti pen kina. A yang a kingen het lo tuni na hong puak sa van le nate tungtawn in na dangka teng 30 bang hong puak lai ciang na i pen bang mah ai zong na. Tua lungtang lian ah ngiat mahmah pen sawm na. Ahi zongin ah in ci nguina cih ciangin ah nguina pen sisan hong tak in ah bawng khat nguina a suak hi a. Tu zong nguina hi na. Ahi zongin ah khat ah na hun hong en ciangin ah a zia tate nong kawlsak na uh. A zongpa a vaipa pen i bang zong tai ciang. Ci-in ah ni khat ni nih ko a khom zongin ah ni ten puan silk khat ko a lei zawh nan ci-in ah sum nong lei ciangin ah a lungdam a. Nguina nong cih ciang nguina kin a om ngei lo i manin ah ci-in ah a kikup uh ciangin ah bang vai zong nguina hong cih ciangin ah a khut khelh man uh. Hih dah tawh hong lum ung ei hong cih lo a nguina hong cih bek tham lo in ah a zia ta in ah puan ten nik silk, nik ten puan silk khat pom in ah a zat theih khak leh ci-in ah hong lui ciang bang vai zong in ah ei a ngen nget sawm het lo hi hang in ah nguina lam hong pai ciang bang vai zong in ah a sang zong ci-in ah u le nau teng lo teng in ah a kikupna uh a sang mah in a ngaihsun hi ung ci a tak kha. Siat tham lo in ah kei dun in ko lungsim lian a pen tua tung in ah muanpi ahi zong in ah sangpi ahi zong in ah amau lawmta hi bang kisuahna ah eimah i kamsiatna pen mawtaw tanna pan ahi zong in ah kamsiatna pen Pasian ngelsa hi ta zong a mun hong lem lo a hi bang kamsiat ciang in ah amau hong na tih sung a tia kei uh lam in ah nang uh khual ci tak ang khual zaw hi ung. Ahi zongin ah a tawpna ah a zong a vai teng in ah lai a ente teng in ah a zia ta teng in ah ka ngaihsutsak ciangin ah bangbang ahi zongin ah mai tawng ci-in ah sang hi ung. Tua ahih manin ah nang zong hong ngen hi nong ci phial kha zong a ngen lam ah tuat hi lo. Tua lam pan ngetna mal khat zong soi sawm lo. Nget cing mah lungtang, lungtang teng sia tua nong puaksa te uh zong kicing khin. Tute zong a hun lap hi leh hong puak ko leu tun ci zong hi a lungsim ah om lai. Liau kipia uh leng, kinat pia uh leng a hoih zaw hi a ci a lungsim ah nget hi ung. Tua ahih manin ah hong sang siam un la na, bangmah ahi zongin ah, mi sum le pai pen a zia ta in ah, miten puan silh a ni khat pawh a na nek nang cih hi zongin ah, nong kammal lap uh ciangin ah, na awte uh hoihsa in ah, zong san huai lele ci-in ah, hong sang hi ung cih la hi ung ei. Tua ahih manin ah, tua lampang panin ah, hi nong puak loh hang tua hong nget sawm het lo. Tua nong tutsa, tua kong soisa mah bang nong puaksa te uh zong pen, a hun lap hi le zong, kei zong tu zah dong a nong puak zong in zong ka lungsim buak a om lo hi. Ahi zong tu ciang nong puak lo ciang nong dam. Tun suan a kammal tungtawn in ah ka lungdam cih takin dam. A hiam cih leh Song Ngui nau hi, ka min Kim Sia Zo hi. Muanpi in ah ka nguina, ka nguina hi ka lawm pa, ka nguina cih ciangin ah nguina kinawl om lo ahih manin nguina pen hong sang hi ung cih tua kei sum sung tangah a kizawhna uh hi ei cih tua na lawm kang pan lamdang in hong sak lo ung cih thu hi. Ina, hi hangin a kitelkhialh le, kitelkhialh le, kimuhkhialhna om het lo a. A ki-it pente mah, kingai pente mah, i sumsualna munah, i kihuhna munah, sumsual kha thei. Lei le ha zong kipia kha cih mah bangin ah, a kingai pen zong a kikoih kha thei hi a. Tua ahih manin ah, ei, a kisawm hi lo napi in ah, amau kihuhna mun panin ah, nuntakna a lalawh ahih manin ah, tua pen, kong hong telkhial lo ung, nang in zong, i kong lak manin ah, hong neu hi, hong cia ung, hong sangkhia lo ung cih, tua lam pan na le, sangna zong hi ngei. Ina, pulak ding dang zong tampi om tuan lo, tua nong puak teng uh, ka lung uh dam cih takin dam, i sum pen hong nget sawm lo ka hi uh hangin ah, nguina le na kammal tungtawn in ah, san tuak hi cih hong san hi ung cih, pulak hi ngei. Ei lam pan pulak nop om lai tak le, pulak lai na, tua ken i san na vai maw, tua thu vai, tua teng tawh a dang vai om nawn lo na, ei nong puak uh, hong sang na, i vai tung sem pen, tua siang tawh, ei uh a lungkim mahmah hi ung cih, a lungkim mahmah hi ung san na maw, tua teng pulak hi ngei. Ngai dong na, dong te, dong na. Ina ding bel, i vaipi teng a zo hiang na. Bang le bang le. Khat bek kinem thei lo a, no zong nem hong tu na hih man man. Ko zong nem thei tawh a nem. Ina, kigen mah bangin ah, tu laitak ko hong kigen le bel, Kawlte a sih le, a kisukkhiat le, lengkap khat le, a bawng tawh cih khawng, a tuamtuam om man teh, siamna zong a nam tuamtuam om man teh, hi zong hi a tuni i vai khempeuh tua ciang a, i kingak thei, kizawh thei ding hang. Ina, gen sa sa mah bangin ah, sumbawl khawm i cih khawngte, sabeng khawm i cihte, ko bang ka khua uh khat vei, ka tute, ka ngawng puak tektek, ka unu ta khat vei, a lawmpa ngal um uh hi na, amau gel panmun hoih kipia uh hi ve. Panmun hoih kipia uh hi na, tua a sipa pen a sa tang makai zaw hi na. Ka tupa in pang in tawh leh a tang pangpa in ah a panna pen hoih sa lo ei ta maw, a kileh kik leh ka tupa pa in ah i tung ngal taktak mah hi cia. Kap. Kap tak ciang bang liang kap na hia ci. A nang hi mawk maw ci. A ci tak ciang hi om thei lo ai cia kikap lum mai ni. Amah zong a zi le a tangek nusia ding in si ding thei mahmah. Kit zong kit thu hi na. Bang le bang le nang zong kit thiau nawn kei Pasian in a gelna khat om hi nang gin lo kei ci tua kei ci siau khat hi na. Hi na. Sumbawl khawm zong a kineng ngaih teng mah hi. A tawh i ki-itna thu-ah i gen tawm hi kei. Khangluite in a na nei hi. Tuaite i khanglui thu zui mawk hi cianga i pu i pa ngeina hi. Zomi hi teh Zo ngeina tawh i puan pen ken i nih tuak in thupi masa hi. I tangthute mangngilh kei ni maw. I ki-itnate khahsuah lo ding. Ina tuni i biakna vaite, i vai tuamtuamte, no le ko kikalate pen ahih leh i gen mah bangin ah bangmah lungkim lohna zong om loin Pasian i seh ni hi cin i zawhna thu tawh om kha zenzen lo a numei naupang khat kampau khial khat gamleng lawn a hong ukte bilah ci ni, thuneite bilah Ai lo khat tawh a na gin mawkmawk a maw. In ding le thai a ko ka tham sin le tua pen ai thei banga no nong dal deuh a ko zong na dal zong na ding uh. Panpih ding. Mate. Ei, tua a banban a ngom ding phei tek lel ni paite. Gentehna khat hong gen nuam ing. I gel lopi thu piang tua mahmah zong a piang hi. Nunglam khat ka pa pute hi na kei a inn sungah pen thusang tanu ding hin thusang khoi. Ai nu kang ai ve. Nupi nih a zi nu khat le amah pen a inntek pen kang si lo sa khat si pah lian. A kuamah gen lopi palik teng tung lian, tung lian in bang le bang le ko zato tawh vai khawm khat ciang a nung tua nung thu cinin ko ko tai di kei un. Ka inn uh mi lungnuam un ci kei sia nung ciang i pai kik kei maw. Ei na, ei ngaihsut khak lo, kuli sak lo thu teng om khak le tua zong ko lam pan lungmuah hi lo ding hi. Ko lam peuhmah hih inn sung tawh kisai a tu laitaka vai sai vai om sem peuh lam pan hi lo ding hi cih na mat khat nan thei tung la. Inn uh pen ahi thei le ko zong ahi thei tawp in a panpih ding i dih banah kuamah tekin zong hih lai-ah hong pai teng in a tun tuni a kipan in a i gen le zong pen khat le khat kisukha ci nawn kei ni in a maw. Amah kangsia a kia hi vio ci le vai a lem hi cih khat hong gen nuam ing. Vai manin a tu pen tua teng hi na a kilawm zaw ding kammal a om le zong ko lam pan a i kithawh pah hong gen tua teng hi. Palian gen ding zong gen ding om kei, kei hong gen ding tua teng hi.